Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 15 tarík November 2024. Aijjar hóboror surhí. UN or dhair aros Arkan State Rohingya genocide or perecani. Europe Union or zoribana Facebook company. UN Bangladecor boithók Rohingyar mamala hól goríbar. Myanmar Military Council or zulum, Daw Aung San Suu Kyi ziyólor mukabela. Mog bagi Military Council or hámla, Rohingyar farar gór fúrar luksan. Caina Bormar military toiyali, tel kuduroti ges tulíbar. Amerika Indonesiar aros Bormar decóttor mamala hól goríbar. Myanmar Arkan State or bútore 2017 modde genocide goríyone héndilla 7 bosór uore foijjonto Bangladec Cox's Bazar camp or bútore Rohingya ókkolottún mukabela gorá foredde híyanor fúañtiyone 2024 modde yó Myanmar Military Council edde Mog bagir dhair loi larái soledde ibát Rohingyar uore zulum ókkol becá-becí ói aiyér buli yó United Nations Special Advisor Prevention Genocide Mrs Elias torfóttún perecanir sáñte elan goijjé. Héndilla ehónor thaimor modde ICJ, International Court of Justice or modde muúmikká sóiyi torika loiyóne ham hóros gorí zadde héndilla nái de hálot loiyóne lagatar modde Rohingyar uore genocide ói aiyér buli yó Mrs Elias torfóttún elan goijjé de híyanor fúañtiyone héndilla Rohingyar uore kún hórabi soledde zulumoré bon goríbolla de, Rohingyar uore sóiyi bisaroré faibolla de héndilla Arkanor bútore becá-becí naforoti torika loiyóne Rohingya de Rakhainor bútore becá-becí fózat ókkol foida ói aiyér buli yó hoiyé. Yián óiye de UN report. Europe Union or President Mrs Leyen or hókumotor dhai miliyóne Facebook Meta company CEO Mark or dhait uore héndilla Europe Union or bútore Facebook company ye kanunor biccác hélaf goijjé de mamala loiyóne euro 800 billion or uore foijjonto zoribana bóri za foribó buli hoi Europe Union or torfóttún elan goijjé de híyanor fúañtiyone guzori giyé de bosór ibár modde yó euro 100 billion or uore foijjonto zoribana mara giyé buli hoi Europe Union e elan goijjé de híyanor fúañtiyone héndilla Facebook or mamala zoriya Europe Union or bútore kanunor hélaf ókkol gorí aiyé de híinoré muúmikká zoldi action loibolla de mamala iínoré ruki zaibolla buli toiyarit loibo buli yó hoiyé. Yián óiye de EU report. United Nations High Commissioner Human Rights, UN Resident Coordinator Mrs Louise de Bangladecor hókumotor Prime Minister Dr Muhammad Yunusor hókumotor Foreign Secretary Ambassador Mr Jasim loiyóne mocora goijjé de ibát Rohingya refugee ól Bangladec Cox's Bazar camp or bútore duk fadde perecani hálotor modde mukabela gorá foredde héndilla Rohingyar mamalaré modot gorí cántir torof Borma wafes donor modde UN Resident Coordinator dhait torfóttún modot gorí Bangladecoré zaibar asé buli yó UN Resident Coordinator torfóttún elan goijjé de híyanor fúañtiyone héndilla camp or bútore soledde perecanir mamalaré yó hól goríbolla de Bangladec edde UN loi mili Rohingyar mamalar uore hámica modot gorí hól gorí zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de UN Ministry report. Myanmar NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re Military Councilor Chief Min Aung Hlaing or torfóttún 2021 ot adamabazi gorí power coup gorí óiya noóiya mamala diyóne Daw Aung San Suu Kyi re bon gorí raikké de híbar modde híbar family edde híbar ukilor torfóttún Daw Aung San Suu Kyi loi dola óibolla kucíc goríle yó honó hálotor modde dola ói nofaredde yíanot becá-becí perecani zahér gorír buli yó híbar ukil edde Daw Aung San Suu Kyi r family r torfóttún perecanir sáñte elan goijjé de híyanor fúañtiyone Daw Aung San Suu Kyi re hon zagat hoçé bon gorí raikké yían aijjó sáf gorí zani nofaríle yó ar híbar ukilor torfóttún Daw Aung San Suu Kyi loi loi dola óibolla de híbar gar aramiyotor hálotoré fusár loibolla buli military torfóttun ezazot magileyó honókkán zuab nodedde híyanor fúañtina mumkin Daw Aung San Suu Kyi'r gar aramiyotor hálot bicí hóraf óibo de héndilla hálotot sinta gorér buliyó híbar family torfóttun duniyair hañsé dorhás goijjé. Yián óiye de bureau report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror Haindafara 5K5 13 molot loibolla buli Mog bagi dhaáiye dhoóñr hátiyar maronor zoriya héndilla Rohingyar fara gór 30án uore foijjonto zoli giyói de éçe bútore farar nam de zede héndilla Zulafara de Tin Mail de Sitila hoóde fara híinor modde becá-becí Rohingyar bilding edde héndilla becá-becí ofis ókkoló zoli furi sáiye giyói de íbar modde Rohingyar bicí luksán óiye de híyanor fúañtina Mog bagi dhaáiye edde military councilor larái soledde íbar modde duní dhaáir torfóttun hátiyar maronor zoriya bicí cér Rohingyar luksán ói aiyé de híyanor fúañtina becá-becí ferecani zahér goijjé. Héndilla Mog bagi de military dormiyanor modde larái soledde íbar modde Arakan Stateor bútore 17wán cóoror bútore héndilla 28or uore foijjonto ful báñgi félaiyé de éçe bútore Maungdaw de Búdidongor modde becá-becí ful ókkol báñgiyé de yiánor fúañtiyona. Héndilla Mog bagi dhaáiye ehónor thaimor modde larái soledde tinnán cóoror nam de zede Maungdaw, Guwa, Tongo híinor modde cótkara 90% foijjonto cóororé kobza gorí faijjé buliyó Mog bagi dhaáiye elan goijjé. Yián óiye de Myanmar report. Cainar President Jinping edde Myanmar military chief Min Aung Hlaing loi miliyóna héndilla Bormar bútore asé de kudurotir tel edde ges edde héndilla híra zuhar ókkol becá-becí Cainar loi miliyóna tuliyóna zaibolla noiya torika loi ham horos goríbolla razi robbot óiye buliyó military chief Min Aung Hlaing Cainar modde sófor goijjé de íbar modde elan goijjé de híyan zana giyé. Héndilla becá-becí kudurotir ges ókkol de, kudurotir sis ókkol de, oinno noiya technical elómor uore, military councilor uore Cainaye becá-becí modot gorí héndilla tel ókkol tulí di zaibo buliyó Cainar torfóttun biccácor sáñte razi robbot óiye buliyó militaryye elan goijjé. Héndilla US dollar 50 biliyonor uore foijjonto kimot asé de hédun ges ókkol de asé Bormar military council ókkolore Cainar hókumotor torfóttun 2023or bútore becá-becí tulí dileyó ehónor thaimor moddeyó mumkin Cainaye Bormar bútottun kuduroti tel edde ges ókkol becá-becí tulí diyóna military ókkolore faida hásil gorí di zaibolla razi robbot óiye. Yián óiye de Cainar report. Amerikar hókumotor president Joe Bidenor hókumot edde Indonesiar noiya hókumotor president Prabowo loiyóna mocora goijjé de íbar modde Bormar military chief Min Aung Hlaingor hókumotor dhaáiye ókkolore Bormar bútore asé de dhaáiye beggín loi miliyóna mabelaré hól gorí zaibolla buli Indonesia de Amerikanor torfóttun militaryre aros goijjé de híyanor fúañtiyona. Héndilla duní dece miliyóna Bormar decóitta ókkolore takot estemal gorí basai loibolla de insaniyotor modot foóñsaibolla buli duní dece razi robbot óiye de híyanor fúañtiyona. ASEANor fañssán corotor uore miliyóna Amerika de Indonesiar torfóttun lagatar modde modot gorí zaibor asé buliyó White Houseor modde dola óiye de híbar modde elan goijjé. Héndilla military councilor torfóttun decóittar uore zulum ókkol gorí aiyé de híyano becá-becí ferecani zahér goijjé. Ar zoldi kún hárabi zulum bon gorí decór modde cánti boni aibóllaiyó aros goijjé. Yián óiye de Indonesia US report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.